Miller le Melissa chu lupna chunga alum lhon in ahile, Melissa chun akoma tape recorder a la kilha chu alha ngei jep in ahile, Miller chu ahung khang jep in, Melissa toh alup khom lhon chu ajan mang ana hi. Chuin Miller jong ahung kithoudoh in ahile, ajan manga ala jah pen chu Todd le Melissa umna in a kon ajah phat in, Todd le Melissa chu lumkhom tei lhon ding ahi ti agel jeh chun a imu thei tapon ahi. Ajing in Miller chun a in a swimming pool a ana tou pet na chun Carol ahung in ahile, Carol chun Miller koma natouna swimming pool chu etlhah junthahna a jang tahih in sutheng in atin ahile, Miller chu anom pon ahi. Carol ache jou chun Miller in jong atokah akichet in Todd koma ache in, Todd koma chun, janlhah a chu ipi dinga la nachuti lhah jeng ham, Melissa toh nalup khom lhon ham atin adong in ahile, Todd chun Miller chu imacha aseipeh nom pon, ahivangin Miller in adohdoh phat in Todd in jong, henge, janlhah a chu Melissa toh kalup khom lhon ahin, kalup khom phetna la chu kalha lhon ahi, atin, jana athilbol ho chu Miller chu aseipeh in ahile, Miller chun Todd thusei chu angai vangin alunglhai hih beh in ahi. Hitia akihou lhon pet chun Melissa ahung in Todd koma chun, hung in thil khat hin bol in atin ahile, Miller chun, ipi ham, ken nabolpeh inge atin ahile, Melissa in jong, hiche project hi Todd in apat ahin, aman achai ding ahi atin, adalhan ahile, Todd jong thanom tah in nuipum in Melissa nung chu ajui in ahi. Chuphat in Miller jong a in langa ache in, a insunga pool neokhat asemna tui lah a chun akijam in, hakou in akikou in ahi. Jan in Miller chu imu dingin lupna chunga akijam in ahile, Todd le Melissa in a kon la kilha chu ajah kit phat in aum thim thei kit tapon ahi. Sun hihen, jan hihen, bu neh phat hijongle, hiche la kilha chu ajah phat le Melissa le Todd chu lumkhom tei lhon ding ahi ti agel jeh chun Miller hi aum thim thei ji pon ahi. Carol le Miller in bu aneh lhon pet chun, Carol chun, na swimming pool sutheng in kati chu nagel am atin ahile, Miller chun, henge kagel e atin, chule Todd le Melissa in a la hin kilha ji khu navai aum e, suhthip ding ahi atin ahile, Carol chun, United President pa ahung a ahin suhthip lou le koima dang in suthip thei ponte atin, a engham in ahi. Jan in ali uva atou nau a chun, Miller in white board khat ahin ladoh in, aloi ho koma chun, koi hijongle complain bol nom hon, hiche white board na hi ijih diu ahi, ken kahin jih masa pen ding ahi atin, Miller chun, Todd le Melissa in alup khom lhon phat le la alha ji khu alha kit talou ding ahi. Koi hijongle kathusei phatsah ho chun nakhut dom uvin atile, koimachan adom tapouvin ahi. Chuphat in Carol in, Miller in a in a swimming pool a jun le ethahna a ajah khu asuhtheng ding ahi atin ahile, Todd le Melissa in jong akhut ahin dom lhon tan, Miller chun alou theilou a swimming pool chu asuhtheng angai tan ahi. Ajing in Miller chun a swimming pool ana sutheng in ahile, Melissa ahung in akom a chun la alha ji jeh a ngaidam athum in, ani lhon a chu atou lhon in akihoulim lhon in ahile, Melissa chun, nalunggel kahe in, kahin hethem lheh e atin ahile, Miller chun, Todd umlou hile, tua Todd toh na um bang a hi kei toh i um lhon ding ahi na atin ahile, Melissa in jong henge atin ahi. Chuin Miller in jong Todd chu long drive a apui jin, gamla tah a aphah lhon phat in, Todd koma chun, tyre puncture hile akilom e, kum in lang ga ven atin ahile, Todd jong akum in tyre ho chu acheck in ahile, hiche kah a chun Miller chun Todd chu adalhan ama alhai tan ahile, chomkhat alhai jou ahin, athilbol khel ahet jeh chun akikham in, hakou a akikou in anung lhai kit in, Todd chu gari chunga atousah kit in ahile, Todd chun, Miller hin eidai hinte atin agelse pon ahi. Carol jong Miller in a ahung in ahile, Miller chun, swimming pool kasuhtheng ahitai, nana a nakoi chu ladoh in atin ahile, Carol chu akipah lheh in Miller chu akoi in ahi. Chule Miller chun Carol chu room khat na apui jin, toilet thah khat avetsah in, tu kipat na hi hiche a hi toilet junthah ethahna a kajah ding ahitai atin ahile, Carol chun Miller thilbol chu akipahpi lheh in ahi. Jan in ali uva chu atou khom uvin, beer adon uvin ahile, Todd chun mi li lim a kisem statue khat ahin ladoh in, hiche hi eiho li se ihiuve, keima khut tah a kasem ahi atin ahile, Melissa chun, kipahpi tah in Todd chu aga kiss in ahile, Miller in amani umchan chu ave jou ji pon, apon alheh jin, aman jong Todd thilsem chu kihetmosah tah in aga sulhan ahile, ama lim joh chu ana bong in achom a aum in ahi. Chuphat in Todd in jong, akhoh poi, ken sem thah kit nange atin ahi. Ajing in Carol chun Miller kom a, kakot se khu nei sempeh in, nanop lou ahile Todd kasemsah ding ahi atin ahile, Carol chun Todd min aphah phat in Miller in jong, ken sem nange atin, Carol masang a chun kot ho chu fit ate lele in, a garage lang ajon in garage sung a chun aloi ho lim a asem ball ho kom a chun alunglhai louna ho asei in, kei eikipahcha khalou, Todd boubou kipahcha jing kei atin, ball ho kom a chun asei in ahi. Aumdan hi Miller hin, Melissa le Carol hin eipahcha eiseipha lhon henlang, amani masang a hi thilbol thei tah, Todd sanga thilbol thei jo, eikiseipha jole ti hi ama lunggel dan ahi. Miller jong a garage a kon chun apot in ahile, polang a bong khat amu a chun alungdong lheh in ahi. Ajeh chu amaho li tilou ahi, gamsa hihen mihem hijongle imacha kimulou ahijeh chun, bong khat amu chu alungdong lheh in aman jong bong chu akaijin, insung khat na hin akoijin, aloi ho li se chu akou in, kot chu ahong in bong chu avetsah in ahile, aloi ho jong chu alungdong thei lheh uvin ahi. Chuin Todd chun, masanga ka inkote in khat na kana um in, hijeh chun bongnoi lah dan kahei, bongnoi kilah ji ute atin ahile, Melissa le Carol chun bong chu Todd kom a koi ding ati lhon in ahile, Miller chu anom tapon ahi. Chomkhat hita chu kihou jouvin, bong chu achanga apot in, Todd in kom a hampa hing ho chu aga nen ahile, bong chu Todd kom a akoi tauvin ahi. Ajing in Todd chun aloi ho chu bongnoi lah dan ahil in, abongnoi lahdoh ho chu Melissa le Carol adonsah in ahile, Miller phat alhun phat in, Todd chun Miller chu donsah louvin, ama chun natna anei ahi, hijeh chun bongnoi adon thei lou ding ahi, amatah in akisei ahi atin adonsah tapouvin ahi. Jan in Miller chun kong khat akichoi in, bong a kon chun bongnoi akilah in adon in ahile, Melissa te ahung phat in ama jong gangtah a akisel in, ache lhon kit phat in, akiselna kon a chu ahung potdoh in, alupna a chun akijam in ahile, thakhat in Carol kikou gin ajah phat in ama jong alhaidoh kit in ahile, Todd le Melissa jong ahung lhon in, athum uva chu Carol room a alut uvin ahile, Carol room a chun bong chu ana um in ahi. Carol room sunga bong chu amu phat uvin, Miller chu hanui a anui in, Carol kom a chun, tua hi bong toh na um lhon ding, bong gim na nah nah jeng ding ahitai atin ahile, Todd chun, bong chu khatvei chungsang inchung hijongle akaldoh a ahile amoh kum ngaipoi atin ahile, Carol chun, apha e, bong toh la kiumkhom thei pon tin, kajipa kom, Miller kom a ka um ding ahitai atin, Miller kom a um dingin ache in, Miller toh lupna a lum dingin aum lhon tan ahi. Miller chu Carol toh in khat na umkhom ding, lupna khat na lupkhom ding chu anom hih beh in ahi. Hichan ahin episode 4 na akichai in, aban kit le episode 5 na ina sei diu ahi.